Kama lah paja patang. Yo kecek ka makuak jawi, ah, ndak tibo we doh. Alah rimpo-rimpo lah kanyang kuak jawi, ah. Ah, ma nyo ndak tibo we doh. Pak Iwang. Ba, Niang. Iyo lai sabana bajawi panganang kini ko, ko? Iyo, Niang, tu manggalo karajo di kampuang lai, Niang. Iyo, dang bajawi ko, namuah bajawi urang, bajawi awak je doh. Beko tu jawi tambiak urang mangangkang-angkang jadi lapau. Aden jadi sorang ka mangubalo, iyo nak talok den dayuang. Iyo manga kareh nan, Niang, awak tu kalau iyo tu iyo dek awak, Niang. Iyo, kalau bajawi ko dang harus standby untuak ka sagawang sahari, ujan patuih kilek harus manyabik awak tu dang tu ah. Ah, jadilah tu jawi sia gubalo ko? Ado jawi andeh sinan tu ah, aden bajanji jo patang. Ah, jadilah. Nah. Ah, tu. Ah, atau lambek nah tibo. Sajak tadi dek siko, kecil jawi tadi, ya. Ya, awak nunggu kawan nak kalau tadi mondeh, hanyo banyak nak peseng-peseng ka kamari, kan tu awak tunggu dulu. Oh, iyolah. Iyo, jadi awak ka mamulai jawi nah ko, ko? Adi, kalau ko, iyo, ko mau lah dek pacik alo ko, ha. Ha, ko, ko. Oh, lah bisi puik tadi, kan? Alah, ha. Halo, iyo. Ha, ha, tapi ciek pasan dek nye. Ko jawi dek si tijoan. Iyo. Ha. Mano ando, kan? Ha, iyo. Ha. Ah, lah rangik, kuat dipugeh ado nak. Suntuak tu sia ka mangaleh ko, eh. Saharian ah, batang saus ah. Alah, kadang kakuk gini leko. Lah. Halo, Yuang. Kama angku malo jawi, Niang? Wak, taruih ingkin dulu ah, caliak ingkin dulu ah. Untuang taba umpuik nan ko kan. Kok manonoh je ya. Ka manga awak leko. Urang ndak ado lalu doh. Ko legen sia lo manggigik jawi tu. Eh, tanyo urus sia urang tu. Wah. Wah. Halo, Yuang. Ah, kamang namo ko? Jawi sia ambiak ko? Halo, kan 44, Yuang, ha? Jawi sia ambiak ko? Manga jupo ambiak-ambiak ke jalan ko? Ndak, jawi sia nan gigik ko? Jawi sia ba lo namo, eh? Ndak, masalah, eh, ang biaso ndak bajawi, empat ado kalau manggigik jawi lo kini. Oh, jadi tele kuak. Jawi tong namo. Lai mintak izin ang ka urang, eh? Bapaduo jawi namo ko japuak. Oh. Bajapuik ingkin tadi tu, ah. Oh, inan tu. Ado tingga tu lai? Ado ndak, ado ndak bajawi lo, ah? Tantu yang tu japuak caliak je lah ingkin lah. Oh, ongeh gayang lai. Mambek-ambek jalan. Yo, mambek-ambek nak karuan aja. Buak gayang empat ko mah. Batanyo dan sumbang aja we, ah. Itu bantuak jawi yang di jawi urang tu nan baduo tu ongeh tu gaya. Caliak dang beko. Aden cari jawi gadang itu. Baa pangana sabana ko? Makanlah mungkin lah. Umpuik tu taba, ancak-ancak jo, mangumi lah. Malanguah ka malanguah dari tadi. Ah, nan barasuan kini ko. Ah, iyolah, pandai lo awak kalau jawi lah mode ko, ko doh. Ka balaki bana, languah ka malanguah je. Languah je lai. Ndak muah makan baa ko. Ko badan mo bantuak e, ah. Kulik pambaluik tulang e tingga. Ka digele ko bagalo lah ka pitih e ko. Antah kok ditukalah tukang gubalo sinan ko, ndak cocok we awak manggubalo jawi ko antah. Baa ka baa den iyo harus dapek yo jawi sakini neh. Masalah e, aden buliah kalah di paja tadi tu doh. Tu gaek tu manga tu ah. Ka dilapeh lah jawi sinan tu. Jalan caliak mungkin lo. Mak! Halo. Baa jawi mak patuik-patuik, eh? Itulah Yuang ai, kalau den impo je bisa manyakik, ndak talok den doh. Oh, tulang ajo manyumbu kalua sado yo. Hah? Ko apo awak mambalo je, Mak? Iyo, tu ko awak nak mambalo tu kito buek caro, baa caro nan ka rancak. Oh, apo, Mak, caro tu, apo, jawi mako kanai tu, Mak? Hah? Ko jawab kalau bisa, awak tataguang, awak limo, gai. Caliak tali lu, Mak. Oh, iyo, bia awak apo tak, Mak, ubek jawi Mak dulu deh. Awak gapuakan tu. Aman, Mak, tu. Nunggu barasiah lah, Mak. Lansuang ari je tu. Iyo, paretong aman tu, Mak, aman tu. Tunggu barasiah lah, Mak. Oh, wai, barabuik gagang aja di tangan den. Oh, Yuang, tunggu lu, liak aman jawi den tu. Baa ko bairik je, barabuik gagang je, ndak ado paretong sanialah je doh. Aman, Mak, aman. Manunggu barasiah lah, Mak. Jawi Mak ko ubek tu, wak gapuakan deh. Mak. Baa lo lah si Buyuang tadi. Tapi wak saso kenal si Apuak tu mah. Tapi bialah, inyo urang awak juo nampak e, untuang-untuang barasiah lah nan disabuik e tadi tu. Kok gapuak jawi deh, basyukurlah awak. Baa, Yuang. Baa, Niang. Satiko je kito impoan lu, ah. Iyo, Niang. Umpuik taba bantuak e ijau-ijau, ah. Iyo, Niang. Tu capek kanyang paruik e beko. Iyo, Niang. Ha, beko sudah tu awak manyabik kalegang tu beko lai kan. Ade, ade, ade. Sabik tu kan lai babaok, nak? Lai, ha, ko. Tasahan? Lai. Karuang? Lai, ko. Ha, kan lai cukuik pakakeh sado tu. Lai. Aman je lah, Niang. Untuang capek kito dapek umpuik beko. Ade, ade. Aman lah kau, weh. Den impon kau nan tu lah, nan umpuik taba. Sambia den impon ko kau den ubek. Wah, lalai lah den baoan ah. Untuang kau lai magapuak je kan. Wah, sia tu? Ado lo mimpau den ah. Lah ado lo urang manulun aden ah. Tapi bialah weh, kito gandiang aja eh. Mangana itu. Ah, umpuik taba. Kalau kau kuat. Yang, ha. Siko lah pecah lagi dari siko. Iyo, urang ah. Tadi basobok jo awak baru yo. Lah mirik jawi lo, jawi sia lah di sini tu. Tak tahu lah doh. Kuruih garempeng yo, caliak lah tulang e tu. Iyo, elok dietong tulang nampak dah, dan paso nah manyumbo-nyumbo tulang e tu ah. Iyo tu lah. Kasi jawi sia nan dibawa e, sane dah. Amuah lah urang magiah jawi, takah ko kuruih e kai. Itulah, dah, ado ngagu je keadaannyo. Iyo tu lah. Tanyolah kai lah. Mati ang tu. Aden yang remehan. Cak nak pandai lo den mancari jawi. Sabanta dapek dek den. Ha. Kapuak nian suak ko mah. Itulah dah mau bunguik je tadi nampak tu. Itulah. Cubolah niang sapo je lah. Badan sogak ni. Sogak lah. Jupuak. Oh, jupuak. Kadang, aniang je kalian tu nya. Barang sombong lah. Tiang buliah. Ndak babunyi, ado nan sapo, taso tu, yo gayang caliak. Ah, weh. Ah, makan kau dulu deh. Ah, bia den buekan ubek ramuan kau lo. Bia gapuak badan kau tu. Limo kalera nan dibawa tadi tu. Antah itulah, Dang. Agak ganjia je dalam pado nan biaso nampak, eh. Jawi kan, ni ka di limau ni. Tah, supayo a tu kecek, eh, supayo a tu. Supayo gapuak je mah. Eh, sakik ni. Antah, antah nyo nan tasapo antah baa. Aman kau tu, weh. Nan lakek nan ubek kau kini ko, ka kumpai ko asam lah rebuk ko. Ha, ko ah, tataguan kau, matauan. Setan buliah, banyak dalam palak ko. Paja baduo tu tah setan tah baa tu, weh, ah. Jaleh kau den tataguan je lah. Kalian ko awak dikecek setan jo gini ni. Antah itulah, Dang, ah. Awak nan baduo sikonyo. Itulah. Bakumbah nan muncuang tadanga dah, Dan. Itulah. Jaleh awak di sampiang amonyo. Iyo. Ah, bia den tataguah lah, den simbang lah lai, weh. Bia lari setan buliah banyak ko. Tah, tu iyo tu ah. Lah lamo kau kanai ka Mawi. Lakek lah ubek kau lo. Ah, inilah kau, Wi. Lakek ni taguah kau, bia sehat, gapuak kau. Kau indak, tuluang kau dapek detong. Dak iyo urang punyo jawi ko doh. Bajawi urang, bajawi lo awak. Pandai indak muruih doh. Sakik jawi dak dubek e doh. Tuo gompek mo, campak panyakik kau. Lah, sehat kau lai. Kan lalu. Oh, iyo, Wi, camiah talupo den. Limau ko bana nan lakek. Ah, ko. Ah, ko limau ko, Wi, ah. Sehat kau, Wi, batambah dagiang kau, buncik kau capek. Hah? Ndak ado dapek putih. Lah, sehat kau taruih. Yo, ah, kalegen tu. Antah, tadi kunik ni simbang apak den. Itulah, jawi kan nan di limau ni. Iyo. Ni nak inyo tasapo tu. Itulah ragu je ka den caliak eh. Bantuak urang sakik dulu model. Itulah. Bah, nyabik je awak lai lah. Sabar. Lah, iyo, ampek ko dah. Lah. Halo, Pak. Kama itu, Wi, lah lari lu, eh. Nah, Wi, wak turuiknyo, Wi. Jan amuah kalah, inyo. Turuik lu, nyo. Di ma nyabiknyo? Bawah ko nyabik ah. Halo, dah. Baa, Yuang. Ha, baa ni, Yang? Kito pacik-pacik ni jawi siko lu nak. Sabar ni, Yang. Iyo, lagi den caliak paneh je baru ah. Iyo, Yang. Tungguang galok saketek lai lo. Iyo, Yang. Caliak tu. Ah, tu. Ado kalene ko tibo di siko, Yang. Manyo? Tu ah, tu, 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 tu. Tu ah. Oh, iyo, urang. Lah diirik lo jawi kuruih tu kami, yo. Itulah. Tapi ko tia lah tu ka mangana tu. Kan awak ka manyabiknyo lai mah. Ade, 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 ade. Oh, siko mah kalene tadi ka. Ha, bialah den sakang lah mungkin. Den mamau lo kalah. Podo den namuah doh. Dah, Yuang. Yo, Niang. Ambo paciknyo lah jawi siko lo, ado nan sansua manyabik lo. Ado ko ah. Ah, ambo sabik dah. Pamalulah kalene siku ko. Kok sabik sumpik kan, ambiak umpuik lah sane ko eh. Ah, bialah, den pauik lah jawi dulu ah. Ko jawi ko lah kanyang nampak ko mah. Wabah tu lah mandakek tu siko ya. Tadi den sapo eh, aniang jo eh. Ah, den lah manjarak jo eh. Siku tu kama lo jawi dibaok e tu ah. Manjauah bantuak dari den, tapi bialah. Den pauik jawi ko siko. Kalau ndak dapuik kawuang jo sabik kato. Mamo ado katinggalan. Ah, karajo den sakang lo ingkin. Jalan tuiknyo lu. Padiah juo paja ko manyabik ko eh. Banyak dapek umpuik dah. Bialah dah, bah, tadi dah kanai basapo dah. Kini dah baparak elok lah sabananyo. Yuang! Yuang! Ha, tu. Banyak umpuik, Yuang? Nah, namo kami, kami ko. Ndak ado nak manyabik. Taba umpuik mah. Sabalah siko den jabik tu, ado ndak? Wah, jago sangaik lo nampak dek ko mah. Umpuik nyo dimintak aku, jawab ang ka den. Dilarang, dilarang, ai larang namuah. Karajo elok namuah doh. Aden sabik je nyo tantu den tu doh. Sumpik den ah. Aku sabik den ko. Lampuah nyo bik je. Ai, taba umpuik ah. Ah, namuah ko dulu eh nya. Mano? Nah, dulu teboknyo. Namuah dikecek kaleren ko deh. Lah disabuik umpuik balarang, disabik ajo umpuik tu lai ah. Kaleren baja mah. Nah, iyo nampak ko doh. Saparo luluak pado umpuik eh. Ah, bialah tampek paja tu den luan caliak ah, baa caro manyabik umpuik ko. Apo mah jan jawi ko. Caliak lu lah teori manyabik tu. Padiah untuak nyabik ko mah. Yuang, Yuang. Tajam sabik ang mo eh. Lah den tagah mah manyabik kamari, mangadak jo kamari. Iyo, ado caliak lamak lo lasau sabik ang. Ah, sabik ang pakai tu. Ado nan baa tu umpuik luluak aia saparo tabao eh. Ya tantu den tu doh, pai lengkeh lah. Eh, ah, itu berang eh, semua den. Ado lah pura-pura elok inyo. Inyo sumbang ajo wek eh. Sai lah lai. Umpuik ni sabik nyo. Malah ado ka takuik kai. Pura-pura manyabik lah ado umpuik itu. Lumpuik bae nan karuangan. Wah, yo. Yo, tak di jalanan. Luluih je awak doh. Pi tangah karuang ah. Ah, bana lah makan jawi tadi tu nyo. Hoi! Manga laki umpuik di mana nan basabik ko? Jawi ko lah kanyang nampak ko, Manak. Cubolah den kabek jawi ko lu. Den tolong lu niang tu situ ah. Tu alun disabik tu, umpuik nan lah disabik urang, dia sabik liak. Nan kaduan kuniang nyo. Niang. Ha, atu, Yuang. Tadi bolang siko, Yuang. Tadi wak nampak jo puak, umpuik nan lah talungguak disabik lo baliak. Disabik, eh? Yo. Kini ndak itu doh. Ambiak sumpik dia lah. Apo tu? Nyo lah masah nampak den tadi karajo nyo. Ado, ha. Bantuak e katahuan den di nyo tu mah. Tapi bialah, pura-pura masah lah dulu. Bagus, Niang. Niang nyongkon tu awak ko. Songkoknyo lah, Dang. Kau nyongkon ko? Ade. Ade nan duduk tu. Iyo. Songkoknyo ka kapalo ko deh. Ade. Oi, kan sanang aja buatnya. Oi, sanang aja buat. Tambah ada kencangnya tadi dah. Kan taraso deh tu.